Kiyólla hoilé Hózorot Isa de asé oinno nobittún baró barík de. Agórse Allataalaye honó ekzonore uore tulíle añára honnúa óiyi de yíanoré inkár goríbolla ar nomaintou. Añára hoói fari de ki Isár nam agona zikír gorá giyé. Yíane Isáre uttom barík banaiyé. Allaye Isáre hoborot noraké. Kuran edde hádisot mazé hoódde ki Hózorot Isa de asé zinda. Cúde e nobi uggúare de asé tulí félaiyé Allar éçe. Ar añára beggíne hoói fari Hózorot Isa abar waafes aibóu, yián beggúnottún zana asé. Tóile toó Hózorot Isa zinda asé, ziyáne íbaré usol tokkár loigiyé. Ibá de asé oinno kiyór dhoilla noó, nobi Isa de asé insánor baf sára óiye de. Ibá de asé oinno insán loi bilkúl alok. Nobi Isa de asé forók, ziyánor zoriya Isa barík boinné. Aró nobi Muhámmad sallalláhu aláihi wasallamor kútbattún de hádisottún zani faijjí de ki hoilé, Hózorot Isa de asé lehár eén uggúa nobi, zibáre cóitane súঁই uddá nofaré. Hár manúic cubá sára basi nofáre cóitanor dúkattún. Étolla insánottún mockil loi mukabela gorá foré zibonot. Mogor añára zani faijjí, ibá ekzon de asé endilla zibáre Iblíce súঁই nofáre. Ibá de asé Isa Almasi. Lehár Isa ekzon guná sára. Maar feçottún foijjé lóti Isa maar feçot táite pak fua bóli hoiyé. Yián de asé Kuranot madíyo leká asé, Hózorot Isa de asé honó zonor dhoilla noó.